kwariganto chake amaya yenseyemo korwase kaunti ya Kisii awase ya mateyemo korwa ekenyoro kya Kerenyo ere no mogoko magega yoko mwarigania nka omwana obo omumura bw'emyaka 32 oyo bagateba batindegete angemetienyi 5 yairire asensemo yabo kimonke bumachoge burabu kaunti ya Kisii ayo munaenda manke tigateguna twariganire no murikeito Josephat Amisi Mogoko no mochengo omonene onyara kobokorekana ase engayo mogaka Thomas Micheka ase kenyoro gya Kerenyo bokimonge bo machoge bravo constituency meye county ya Kisii kubwatekana kumwarigani ngo mwana obo oyo kubwatekana barabo onyarete ko bagagokwa na gotinde kwa yange emetienye 5 nebere yanyare ko bagegweta kurende magayaye ikero banyarete ko bagotebwa nigo banyarete ko bakomwenia omonto ore omongao no mogoko asenge njoye mwana one ogoleta matuku Stephen Nyanduaki Micheka kera goleta Nairobi ripoti ga chango golire ku mwaya akaswa kuligwa kaligwa ripoti gatugera kaga ngogolire pi umwana ito Nyanduaki Steve Nyanduaki olitu akagete nganera tu atindegete nasaye bwanjire tu anyora moyale tukamurusi Kenyatta tukamuleta kaiga ikiyanya sana akolete igoro tare 17 umwana one na igite iskuli yabo omonene natokorere tayara maya ntokonyara kobisa nande ntokonyara kwanga ng'omwana ito Nyasaye takoleta maya kubwatekana na tata omwabo Thomas Micheka nigo atebire omwana oye Stephen Nyanduaki Micheka nigo anyarete ko bagosira kurwa ase nyumba yaye ime mucho Nairobi asabanyarete ko bakonyora roboti nigo niganyarete ko bagagoitwa asabanyarete ko bakoira egetambokero nakogosia emeroberio asabanyarete ko bakwewa omobere nakoyoreta oika asenga yabo nakonyara ko bakonyoenia ase enchira yabene bana bakagenda mochali bakanyora omuntu mwao bakatebanere ono nomuguru igo sari gitungite mono tari gutambulika buya tukarenda omuguru tukaenda bakagera nere muchango koru Nairobi na kaga tukaeni omuntu mwao tukakora musabara tukaeni omuntu mwao ulingenere walingani nuni person kuru biya sana kororo ndugu yane tuatindegete ngokure lakini na beri no moko nanje komorasi litukolie igoro tare 17 na ligete senge batebanga bono bari bamanyete kurukarenga na asirete na bairi na basani na bamororire moyare intu bono togotebanga tiganya sa tokonye asaberwa masaba manene elinde bona endenye kanisa Nyasaye rera tokonye igobono Magega ya matuko amange konyara ko bagagweta nigo engeyira ndenya nyarito ko bekonyara roboti ng'omwana obo onyare ko bagakobwenigwa ase nyagitari ya Kenyatta National Hospital ime mucho Nairobi nando nyare ko bakurusigwa ase nsemeria ICU boigo nyare ko bakoirwe biara na boigo komanyekana nga elitari ya Stephen Nyanduaki Micheka oyo abuo kubatikana ya mata yae yamanyete ngo banyarito ko bakomo enia ase engakintambe nyare ko begegweta mangana kurwa Kenyatta National Hospital tokiro arenga ICU akorire mitienyi 6 utabo bokiro chire moyo ari kubekebe mipira bekire chimiyuro na monwa ari kwaruwe aji ndagira na mario kerata bugete bakamurushie biara bakabeke computer bigasoma marieta yonsi unakorokwa information yekamanya gocha ase Kisii County sabali mubagocha Stephen Nyanduaki aliamba ngongo tebanga munde no mogoko monene anengo teya bantu bamintu bakibali muregaiga mumanyo monene na temire korora maene ndoje ngabantu babua tomogoko mbuyande ninkande na inungo tebiye bantu ba Nyasaye kirigento kira Nyasaye na ichani bakande namogoti gintu ngiyo ndatebe wetani umonene Nonyerabo abairi abasani nigo bagendete ko bagoeso asenge yo koene kyanga amaene Stephen Nyanduaki Micheka ngamo yale mutawali abuya ndio mwalimu umwana one oyobete tualirete ngukuru lakini tata munaro igwa mavira nando igwo murendi akamulinda
nigo twatindĩgĩtwo mũntũ ũmwe ao tũkarĩra tũgakũra igoro yarĩ tarehe 17 mwana one mwanafunzi one bwe kirasi kiane mwana nasometi nario naigwĩte kerondo bokarĩa ase kanisa ng'okire wana go muna nakire amaene na akikisire ng'a nera mu samari tanguru kujone obara yo muchabo simba situ no igendere tibo kimonge ase wadi yetu ya kimonge kurwa chinsemo cha machoge yetu ya burabu awase litukole uratoba tumuchengo mutindi nyuma yo mungwano yege musani ono no manona kigima twasikainere sana na tebetango ikanka igasenkega kigima nanche ko sudia nande morore entebe nga tukwana ningu no koboko kwa yasekene ngatravel kurasi nanje menyete ngaminyoka baka gaiga litukole igoro tugakore serere ngiya ande nkaoka sana abantu bekinyorike ya kerenyo gaiga bumachoga yetu ya burabu nigo amate eyo yanareko bekwebekamo anene ko muiraniria omonene nyasanga mbia mono asemero birie miya nyareko bagakora magiga yenge yo boigo konyara koba gegotindokora uria obakagetenganere uringe Steven Micheka na boigo mobere oyo konyara koba gokurusiwa asenge yo na koirwa goika ase emochari ya City me omocho Nairobi yoya tuwajaga gutindokora umuntu uri watindegete tuwakorete gasi tukaendesha serikali CID koti abachachi abanyagitari igaitira umubiri uyo tugaje kunyugushya igaiga starikinye cyo mutinyo areta ukoirana na harubi sitimochari tengenje nyasang anseseniri no mwana oyo na amoretira abeiri moyo ntageta ende kanisa mo manyenya sae ubwa mono ancha abasani na abairi kiagera ntwe karange Kenya tantu alingo nere na nyasaye akasinda chinga kichintambe ara ICU nasaka mulenda pakuchire kingote nyasaye mbiya mono otugo sa nyasaye no iwo gukumi atokoreira maya mangana tutama yete umwana ale moyo imitinyi yonsi atuburite gotogogete bono chinga kigitule nere iga tuwete buya mebere bono tujenga nese ntuguene kiara kanyetu arwari mebere yasareki Kuripoteria Ndizi TV kurwa ekenyero kia Kerenyo ime constituency ya Machoge Burabu iriterane Josephat Amisi.